Lubuk Alung, guys. Pasar Lubuk Alung. Makan lotek kita. Lotek, lotek, lotek. Pasar Lubuk Alung. Hah? Bang ni kah? Di mana sate jo, Bang, teh? Ado lagi jual ni. Hah? Itu helm, Bo. Seumur orang. Bara? Satahun. Sia, oh, abang ni. Bang, mah? Ah, baiak-baiak yo lah. Hup. Berapa Ibu mau, katanya, uang tuh ya, Ibu tuh habis, Bu, katanya kayak gitu. Udah, gai, udah, gai, kerimbat. Dek, ayo, Pak, baca ulah, Pak, ya. Nah. Di kerimbat, Pak. Kalau bisuak dah ni, mau main. Bisuak lah, bisuak. Iya, Pak. Iya. Iya, ada suara warna. Kira lo, Bek, tu. Lotek Mak Idas, caliak di YouTube. Eh, ada di YouTube, Pak. Ah, Lotek Mak Idas. Lotek Mak Idas, apa? Lotek. Mak Idas, Mak Idas. Mak Idas di mana? Tangah tu. Ndak, lah lamo tek tu malah 20 tahun. Pasar Lubuk Alung. Jariang, jariang, jariang. Jariang, jariang, jariang. Ampek ongkoh, ampek ongkoh, 10. Ampek ongkoh 10 ni, 2 minggu. Ampek ongkoh 10 ni. Jariang ni, jariang. Limo parampek 10. Pemandangannya, Bo. Pemandangannya, Bo. Parampek, Bo, 10. Apa tu? Tahu. Indak. Tu anak nan barasok tu nah. Putu. Kue putu. Ha, baisi dalam, eh. Kenyang. Alah tadi dalam tu tadi ya. Yo. Suak, suak. Suak ni. Dah. Sang yo. Pasar Lubuk Alung, guys. Pasar Lubuk Alung. Ni, 5.000 ni, ni. Uni, tambah ni, ah. 5.000 rupiah. Alah, kalau bali salah, bila kau Pasar Lubuk Alung, guys. Sampai jalan lintas, eh. Lintas, eh, lintas Lubuk Alung. Lubuk Alung Sicincin. Lubuk Alung Sicincin ni, guys. Mana? Yuk. Oke. Dah, oke, guys. Dah siap, guys. Sampai. Kita dah minum sini tadi. Budi Mulia. Jantuang ndak ado dah. Jantuang ado tu, pecah banyak tu. Eh, oh, ini beda tu. Pecah banyak kalau jantuang. Jantuang pisang. Iyo, pecah kawan itu. Ini proses pembuatan. Banyak lah tu, alah tu. Dek amak kuah. Alah tu, Mak. Tapi awak samo nak? Digiliang sakali sado, Mak? Ya, Mak? Iyo, iyo, ah, giliang sado, eh. Oh, tigo, ya. Nah, awak dek Sadang Elok, Mak. Sadang Elok, ya, ya. Sadang Elok. Sia namo Mak? Oh, Sidas. Sidas, ya. Namo amak ko, ah, di Sidas. Situasi terkini di Balai Lubuak Aluang. Di Balai Lubuak Aluang. Balai Lubuak Aluang. Alah bara lamo lah lotek ko, Mak? Wah, dari tahun 2004. 2004. Eh, sampai kini. 20 tahun. 20 tahunan lah. La ilaha illallah. Lah banyak anak sekolah dek ko, ya? Alah, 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 iyo, sarjana dek ko. Alah, jadi sarjana. Alah, sarjana, alhamdulillah. Amin. Bara urang anak, Mak? Ampek. Ampeknyo, nak tahu, ambo tujuah. Tujuah. Iyo. Laki padusi tu, Mak? Duo pasang. Duo pasang, alhamdulillah. Iyo. Ah, proses. Proses membuat lotek. Lotek. Lotek tu kepanjangannya apa tu? Hah? Kepanjangan. Lontong, tahu, toge. Toge. Ah, laletek. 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 Oh, itu. Oh, iyo, iyo. Itu kepanjangannyo. Lontong, tahu, toge, letek-letek. Nah, kan masuk akal tu. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Jadi lah banyak ko jadi sarjana ko. Surang nyo. Surang ko. Nyo barampek jo lain-lain anu, profesi. Iyo, profesi lain, jurusannyo lah lain. Iyo. Iyo. Pasar Lubuak Aluang, guys. Pasar Lubuak Aluang, eh? Iyo, iyo. Tu sate tu, kawan. Kan ado lo katupek tu. Pasar Lubuak Aluang. Balai Lubuak Aluang, Barai Salasa, eh. Aia Salasa. Iyo, Pak. Barai Salasa. Iyo. Iyo. Mak, apo, Mak? Acok kan campur lo, beko lah tu. Eh, tak betul. Ah, acok kan campur. Ah, caliak situ, ka situ caliak. Mantap. Ah, iyo, mantap. Mantap. Alah. Iyo, iyo. Ndak takana beko tadorong lah bumbu, eh. Tu bukan udah diganggu, eh, dah. Ndak, ado tadorong. Nyo lah karajo tu ini. 20 tahun mah. Iyo. Lah, prof tu. Malalok ni cepat tu salasai deh, Mak, tu. Iyo. Nah, beginilah proses pembuatan lotek samo amak ko. Tapi ado namo amak tu, tapi ado tadi. Namo amak, eh, namo amak tu sia tadi? Namo amak, lupo amak, sia namo amak? Idas. Idas. Nah, Idas. Samo jo adiak lah namo. Oh, samo jo adiak dia? Iyo. Iyo, iyo. Amak Idas. Nan adiak siapo mudo, amak ko mudo talampau. Iyo. Mudo talampau. Iyo. Tuo lah, mudo talampau. Iyo. 66. Jadi, mudah-mudahan, Mak, sia yang ka mambali lotek Amak Idas, carilah ka balai Pasar Lubuak Aluang. Sabana lamak, sabana kamek, sakamek anak e. Iyo. Oh, ari biaso bisuak ado ko? Ndak? Ah, ari lah lagi doh, Mak. Oh, lagi, lagi. Lagi, lagi. Lagi, lagi. Siapapun yang ingin mambali lotek Mak Idas, ndak ari Salasa aja dah. Iyo, tiok ari. Ari tiok ari. Kalau ndak sajo sakik, amak ko nyo bagadai taruih. Iyo. Iyo, iyo. Kalau sakik, jan sabuik, ndak kado, sabuik siko doh. Iyo. Jadi kalau ndak sakik amak ko, iyo, dari takana lotek Mak Idas, berangkat ke Balai Lubuak Aluang. Lubuak Aluang. Iyo. Mudah-mudahan Amak Idas sehat-sehat selalu. Iyo. Ah, mudah-mudahan Amak Idas sehat-sehat selalu. Iyo. Alah, bara umua, Mak? 66, lu cukuik 70 leh. Mamak ambo, wah, 74. Gagah je baru. Ah, bagi dah. Iyo. 74, mamak ko, amun tuak umua 47 je, nyo. Iyo, yo. Ha, bagi dah, dek. Eh, itu napa? Itu jan ditanyoan tu. Tu. Tu bampek matonyo, Puik, tu. Bampek mato. Bampek matonyo, Puik, tu. Iyo. Ndak bisa sabuik Oh, lain kau mintak baguru lo samonyo, babawaan kain sakabuang, ayam sikua, Iyo. pisau ciek, merek e keris lo. Rantang, rantang ciek, rantang. Rantang. Iyo, panuah. Okok dan garam sapak. Ha, tu model. Ah, kopi satangah kilo, ah, gulo sakilo. Iyo, Mak? Ayo, banyak. Ha, yo, cek Mak tu. Kan itu caro. Nah, gamal caro ni, Mak. Ah, tu lah, Mak, siap manggiliang anu, kawan. Manggiliang. Manggiliang kacang. Wah, ambiak. Ha. Datang tu, leh. Mari. Bah, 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 bah. Ha. Ha, ko ah. Ko manggiliang kacang ko ah. Lah sudah, dipunta-punta dek Mak tu ah. Ha. Tu apo tu, Mak? Lontong, eh? Lontong. Ah, lontong, eh, ko. Ha. Nyo pakai saka tu lah, Mak. Ha, inyo bacampua saka sinek. Ha. Ha, jadi alhamdulillah, Amak Idas salamo 20 tahun alah sarjana nak dek lotek ko ah. Alhamdulillah. Ha. Lah dipotong-potong ko ah. Lontong tu nah dipotong-potongnyo. Ha, tu. Ha, masuakan apo itu, Mak? Ha, letek-letek nan ka tadi tu. Ado ka sinan mah, lotek ko. Ka. Ha, tu. Mudah-mudahan Amak ko sehat selalu. Amin. Ha, sampai akhir hayatnyo. Ha. Kito dapek makan lotek tiok kamari. Ha, tiok kamari wak ka Pasa Luang ko, makan lotek taruih Mak Idas ko. Ha, tu. Ko sering alok, Mak? Apak Mak, Pak. Apak Mak. Ayo. Alhamdulillah, Pak. Ha, salam aja, Pak. Ayo. Alhamdulillah. Ko apak ko. Ayo. Suami Mak Idas ko. Iyo. Ha, basusunguik apo ko? Ha, iyo. Ha, tu antimun tu, Mak. Iyo. Antimun, nama tu? Ah, tu. Ah, ini, bara tuo apak pado lotek. Ah, Mak Idas bara tadi? 66. 66. 73. 7 tahun. 9 tahun. Alah, albias. Mano yo 7 tahun? Iyo. 9 tahun. 9 tahun, yo. Iyo, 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 iyo. Ah, tu apo tu, Mak? Tu nan tahu tu, tu, yo? Tahu tadi. Ah, tu nan teh tu. Ah, teh tu, teh, lotek. Ah, teh di tangah tu. Ah, tahu. Kalau padeh ko kalua salimo tu makan, eh. Sadang elok. Sadang elok, eh. Sadang elok tadi. Yo. Nah, dia nak pamadeh. Ndak, ndak ado pamadeh dah. Ha. Ha, kami pamaneh, pamanih, pagulo, Mak, Pak. Oh, yo. Kalau pagulo tu nyo pamanih, Mak. Yo. Apak. Ha, yo. Es teh bak ko lo, Mak. Ko dah jaleh do dipasungkan ko lo. Ha, tu. Bagi tigo tu, Mak, yo. Ayo, bagi tigo ko. Bagi tigo. Dengan Yaris Cross Hybrid. Ha, tu ah. Apo ambiak ni, Mak? Piriang. Piriang lai ambiak, piriang. Ndak daun doh, piriang. Ha, cipie kalau istilah kami di sini, cipie. Ha, ko cipie. Kami batigo. Di ma piriang? Ha, Kampung Dadap, kampuang ambo, Pak. Di awak ado rumah tu. Di ma pun ado, eh? Datuak Ngalai-ngalai Buah. Apo namo? Datuak Bada Ngalai-ngalai Buah. Sibar namo bini. Sia? Sibar. Ayah Nibar. Tunggu lu, Pak. Ko salasai dulu, ah. Ha, salasai. Tanang lah. Ha, tu ah. Itulah untuak sia tu, Mak, namo, eh? Firdaus. Ayo, ha. Firdaus. Ha, tu ah. Firdaus. Ko untuak sia ko? Mak Saf namo tu, Mak Safrudin. Ha, tu ah. Disabuik namo sakali. Ha, nan ciek lai untuak Muhammad Zaid. Muhammad Zaid, ha. Sanamo bana jo cucu amak tu. Hah? Sanamo bana namo. Sanamo? Iyo. Iyo bana, Mak. Iyo bana. Ambo kecek ambo, ambo nan nomor satu namonyo. Ado yo lai, yo. Ande la ilaha illallah. Muhammad Zaid bana namonyo. Iyo, nah. Muhammad Zaid? Iyo. Ande, bisa batamu samo itu? Unik bana baru. 2 tahun. 2 tahun. 2 tahun, yo. Ah, bisuak lah umua 60, ambo basobok macam itu. Bisa baciloteh awak samo, kan? Kini ba 2 tahun lah tantu dah, banyak ngangak pada ngango ni tu. Tuka kapalo ka lebuang ko. Ha, ko, proses terakhir ko. Karupuak diatakan di ateh. Ha, ado menarik saketek. Ado style, Bang. Ha, banyakan garapue, Mak. Ha, garapue banyakan. Ha, tu ah. Banyakan garapue. Ha. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu ah. Lah, hidang ka kami, Mak. Kami makan lotek dah. Ha. Oke. Ha, tu ah. Mantap. Mantap, lotek mantap. Mantap. Batigo apo tu baduo? Lotek. Amak Das. Mak Idas. Mak Idas Lubuak Aluang. Lubuak Aluang, Pasar Lubuak Aluang. Iyo, Pasar Lubuak Aluang. Lubuak Aluang. Ha. Balai dia. Ha, balai, balai, balai. Kalau dulu istilah balai. Iyo. Kini lah agak modern sikit. Balai Salasan. Mantap. Mantap. Oh. Ha, tu ah. Eh, banyak garpu ya? Banyak garpu ya? Iyo. Endeh, la ilaha illallah. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ha, kena merah tadi. Ha. Nah, tekan merah tadi ya.